Chumuna mangabirga kone kigwari tweli gari Jumapili tariki ya 22 cy'umutinyo iga oikomi mwako iga kurwa ase county itu ya Kisii county ya Nyamira gwike county ya Nairobi chinga kya baro kigwa bali ba guchigokora amatemo abo amanene akipsea bagantwa ni kweyarigania guchigo cha kamatemo agigo cha kalit kulyankyo nabo igamatemo mane yekirasi 12 KCSE ni gagani twana kigwa ekeonga weekend chinsanya cyo tware ronkoro kwa Kevin Nkoba kurwa sensemelia je manyirilio ni iga kwa Wilson Makori. Ekeonga chinsanya ni goto cha kurwa sensemelia je bunge ya macho barabu ni go omongino yomo kurwa ase kenyoro kia bunge ye goto kase sublocation ya Mokubo bunge ya macho ge barabu county ya Kisii nigaganda tukutangwa segetaseni kia abanyimbo kubatkana amo negekore abwase babwatranete amo na mumuro ye oyibone iga ochete bichuko kubatkana amo no kumuita omwana bo omunyaruka habwe myaka 15 oyo gosoma se ekrasi gia kyanda gose ekrasi gia kyanda ase ensemeyo korengana amo negati ya manyiba ensemeyo nigo bate amuna nigo omusubati oyo gosomongino oyo babete bakubwaterana na mumuro ye komoikora omoisiko yo goika gumotikira chingoma chintindi egento boigo agendrete kugwenia chingoma chiaye egenta banta bange babiri bakuikelia roboti uru ni gorwariganirwa no mulikito Isaiah Maobe nase kinyiro kia bunge gegotoka ase sublocation ya Mokubo ime bunge ya machoge bwaburabu aso mwana omunyaruka bwe myaka 15 ole kirasi gia form 1 ase skuru ya Kebere agendrete gwetera makongu ekeranyore tugwe ikasinka yabo egetambukiro bono kirete mamu mwabo nabo igona mumuru mwabo kumuikora bobe no mwana uyu akoene kibunanyoretwe gwikasinka yabo chete kuyeso esonta ya jamba ya mrumi to asnanti kitu misko to somanere gachikuyira ni egeta nchigo korumwaki emburega tu yalinge Saturday emburega tu katu egatu samonje yu pade gutu saa 12 ngeyu ani saa 2 ngeyu emburo bade kurengana amo no munyaruko yunga no nyorweta maereso amairasa yu ni gatategerera tubwikiranwa mona mamu mwabo naboigo mumuru mwabo egento no nyana boigo kirete barabwo kumuirira egetambukiro kia bene ngaswa nyumba kona swa nyumba mbakwa nitikenda bakambo jurenga yoko achaka gusike mirango akamboli jure bagachakarete ngole bagansi bakora bansiba bakamboli ngayingo kabayereseraro asengo timbangere kabayeresera umunyaruko yo ni gareire boikirano bunatinge tuchingoli na boigo goitwa una esese yorosana egento no nyana boigo bono kegendete komoa chinkoma chintindi echagendete kubwenia asenya gitari bakarete gentonkero kenga bune nyundo nabuga bachaka gonsibe magoro bagachaka kumita bakangita magoro bansangere to imuro mitonero inge konsunyunta magoro iga sunyunta ne ente kwirende kenga bune kanyundo akarwa kara kora kongita gantabi timbasaka konyoro kukubukana na macho kubekali kuingurire gustingo nyaro zinyagitali kumnyaka guchipera nyumbaga abubero none chiwikibe etaro yo motuleti ase chinga komanya abana bali batari kogenda skuru nero yairete komonyoro munyaruko yu ase nyumba asasi ekerere na mamu mwabo yekageire buna nigakogenda konda nabo igatatu mwabo ere no morebyo tamanyeti kende gionsi egento no nyina boyo kirete umwana uyu okole ikingima ase enyumba kwenda guchikuligereri nkanyoro umwana igaitire ali mbaya karuo nkagenda nkarangeria umunyagitari kwigenka abatinirete mangana community ya Juakasi kamura ekero na boreti umwana agante bigatebu agende enyagitari asugurikeru ele kenyenya bono kuruga abungateki getambukero yo gwake simi asomanyagitari asomo omukubwana tokugwasiriana kom
Ekiogukumiria ng'ano nyumunyaruko yogendete gwitira makong'wa ase nyumba yabo nigatigire hamwe n'omwana omwe abomoko oyu nonye na boigo uri kumukorera kirekemo egintu nonye na boigo gitakonyete omunyaruko oyu gwikira buna anyoretwe n'abatureti wakamwesikami tokakumbwazi na kukagunshughulikira kakanshughulikira kondetera amache korosi endagera lakini terigoswa nkoliterigoswa omutureti oyu nonye na boigo nigaenekire ng'agekore buna ekiti kiana koenekiwa ase ensemo eywo ase nonye na boigo beirire ribaga ria busio na kuhikiria egekore ekio ase bagoteba buna tibagochikogania egekore ekio nainde gokoreka ase ensemo eywo kunyarikana onye tutari gocha omwana igale gocha koba ali mbaya gochiange no gusira tutatake gekore ekio tukigikeri kabisa getuka ase kenyoro gyetu omunyarako oyo gagukwana hamo na getembeni gaborire serikali gweswanania hamo n'obokong'u bwaye egere koenekia ng'ankonyora aroyo boene bwaye na buri bonsi bamutigirete chinkumi echo koirerwa ebitambukiro bibwenerete abanenge gosaba serikali nyoro bwana bwana nyara koirana eskuru nyara amasomo abamenyi b'ensemo eywo nane muno abanyagitari begenka niko bagikeire egekore eki ase nonye na boigo baborire abaibori korenga burungi ebisusuru bakorwa gochiasa abana babane muno ekero batwarire amamocho rwa egesusuro kirekenene muno ikigekorente emechando paka gekumisa omubiri karwa egesusuro gekorente obosemia egesusuro gekorente obuya egera omwana orora ng'agaiga nagose inkoipoteri igetaseni kia getembe kuruga ase chinsemo chia mukubo chigotoka ase ebunge ya omachoge bwabura bwe kaunti ya Kisii erieta riane Isaiah Maobe Right imbu ya manasano mulikeito Isaiah Maobe na roboto ruwa senchira yubukiranu nerubuya abasacha gokyani ebinyuwa na boigo abangina kwane kengo chibale kuliga chimbwa chinchira chingiya kyoko tanga abana babo kurentali okuba ebigesuru kengamne kyo kebinungusu na boigo abange bagandite konyora chingoma chintindi tokurina asense mwende ni gord kuriarero abantu batano bauti amakweli ubatkana amo numbaskano mubebe paro nyakobo kurenkara asense melia gesugo ikakeroka abwase boigo egoteka nanigo egati ya abagendi abechipigpigi batema koyeta egari goseri korokoro egento kenya kuba ikwirira likorokorelio konyakoba ligoncho goseri goturungana asegeka egetambe na boigo korende abonsi ni gobanyakoba gutia makweli kurwa asensemeyo korengana amona amenyi bensemeyo ni gobaote amna nerbuya abamenyi kurwa gose serikali gochia kobeka chibobi mnencheremo yokene komentkana kumbaskano ispara urugero akatwale kuchikobanga chibawe na cheki kai Kenya kai toka gando china cheki etuyera yale ke mutu yitayana chakichoko beke kwa mui ne trade yale nguruma kana yale peje kurumatu ona janere kuchimui tuwasina stoko bagara kuchiriza ko na chatotigere peje par mondere bwate break egali yaita mutu yitana bayake kepininga kantu twale ngima babina bamunya bachire na gitari epale ite yabereke okole bisange binge aba serikali tumwarenge gwanja mutubekere chipambu unabone na rure kanisa na nyorire chigana bo chiyakaine gaiga besana lakini abantu mbuya bana serikali tumwarenge gwanja mutubekere chipambu ne sign chia para gaiga ikenya bake byomba somate pale yaberende sana twari gusaba serikali muturigere chipale chiga mutujibekere chipambu gosemo konyane amangana iki accident ya konyakabo tukire take igona botwara epigipigi bere chigotira pipechie karo cyari gotira ibere chibogoretia abantu batatu abaiga kibaji gotema kurigereria accident yaba na barabona abanyara ko bagutumana chipigipigi ekyo bareta obukorekanu omongina na babune ko kugoro liuga lya soka isiko matuka mange okaganga nebirecha birororo ngusaba serikali ebeke chipambu gaiga yetali ero litangani yabaire mara gatano kurwa se myaka ngebere gocha nande njeiteta abana besukuru batatu abande bagakwa immediately koranje serikali egabana bonsi pimo ungana mobeke chipambu ekone yiga morigereria achari ekinyombe ekirange na para Mwanchumuri yakobatkana amone gati yomuswada oyu orengete kwanda bosio bwe bunge sente rukwana kinga
nigo igateja abarai bagendrete kukwandra igoro yogochia gotambe ya etamu yabo kurwa emyaka 5 wiki emyaka 5 ibere namono nigo igatia abarai kurwa aserongura usin bakorawa mono moseneta bo county ya Nyamira muskoko mugeni babiri batamna mbali gochigwanchirana etamu yoborai gochia komentwa kurwa emyaka 5 wiki emyaka 5 ibere Mugavana wa kaunti ya Kakamega Mosque Fernandez Baraza ni gabirika wosokya na gotemna mbali gochia gwanchirana aborai kwenye gose etamu yoborai gochikonya ko komento na tukumanyigwa n'umurikito Bransagini Isena Chinga kingwana ya komenta emyaka y'obukali bw'abarai bacholere kuri emyaka 5 wiki 5 ibere engwana egenderete kubagecha bakenya banke elialero nigo moseneta Unyamira Commissioner Okongo Omogeni nigesokya bene kugikiri umswado yubo moseneta Unandi Samson Cherargei asabule nerebuye emyaka yegete kubikwaroro 5 gosikwa asatebe kerenge yokuliga komenta emyaka yigangelikia na nigo kerachi kuirani obukali ga Kenyanse na nerebuye Cherargei kurusi umswado yuri molioka 2010 tukabeka nga president okora entunde myaka erenga 5 myaka yu 5 na isa ine to kolire lyo yokolire buya tumuirani oyo kolire buya bobe tomotomai inka umosene to yokoru Nandi umwana yokoru Cherargei nje monte bie karongora na Nairobi nga na beru ya itereo amangana yo komenta term limit go 7 years atutaki ibaki miaka ngapi 5 Chinga kechecho Mugavana Kakamega Fernandez Baraza nigo boigagi kele Cherargei na boigo mswadoye. We want to tell our senator wa Nandi ya kwamba please let us not renege on the constitution. Rais alichaguliwa na miaka yake ni 5, akifanya kazi nzuri pia Wakenya wataangalia pale. We should not entertain mambo ya kusema ya kwamba watu wakuwe kwa viongozi ama uongozini miaka 7. So we've not been told why the existing 5 years limit is not enough, that we now need 7. What you can do in 5 years can be done. I mean, what you can do in 7 years can be done within 5 years. Okongo niga bolio yo kabiru morai o ODM Raila Amolo Odinga kurwanerera bagusibo igo comment kirokyo waziri asama bagati galitane na mone kirokyo waziri waime onye Professor Abraham Makithure Kindiki gago chakobo mokonyo morai bwense libagali ya nere bya kwiro nabagusi na nere bya Raila kubanyora bagusi asogotena na nera matukonsi ngana ndi United Mohamed Gorumigoli ya Keriye gotangazo karokyo mwambi mumbwata keriye bagotangaza gochimigoli amato to soka ali aronto gochigoitaba nto gwanje biro Nyanza bigende byonsi pi tigaraira nera itobote gosebana gayi tiga itobote na intuntu abo DM na intuntu ake kura na intuntu tageto nego tagarenya mego tioka koruba komoyi no abana baitomba basomete yes igono to tanga onye kindiyo konyoro bo deputy president onye kirokyo bo CS yego cha Nyanza kewe ejemiyo mogusi Okongo nigo boigabo uli morai bwense ya Kenya Mosque Daktari William Samoei Ruto uchikwene kiaso mwango ikiombe kyobo chone chimbebe IEBC kiarosi wiliko konya sobokorelia iga Kenya kama iliamua kesi ile ilikuwa kotini na ikampatia rais ruhusa ya kuchagua wale ambao watafanya uteuzi wa makamishna. So sisi tunamuomba rais, kwa sababu hao watu wa Nyamai wamekaa hawana MCA, tunamuomba afanye kwa haraka, achague wale ambao wanaenda kufanya maneno ya kuteua makamishna, awafanyie gazettement, waanze kutangaza hizo viti wa makamishna wateuliwe, ndiposa ikifika mwaka ujao mapema mpate ruhusa kama wananchi wa Nyamai mchague MCA wenyu. Sio? In my opinion, it is very, very important, very urgent that this process is expedited, because we are aware that there are some constituencies and wards that are unrepresented because by-elections could not be conducted since there was no
there were no commissioners. Ingo reporter Gatembe TV, Eritarian Brian Sagini Isena. Right, timbu ya manotano mulikito Brian Sagini Isena na roboti ruwasenchira yubu kirnum. Tokwirana ACNC Moinde kubatkana monetaro y'umuwaziri w'isemi Muske Julius Ogamba migosi ya sorogonguro gusi nigo egati abange babiri bahotemna nigo barachi kumubwate siamune nchiremo yego chia ukinia birengo bya masomo imenesco yorogongoro gusi Muske Samuel Mumanyi kubatrana amo no Muske Emmanuel Mwangi nabo igoma mtyebu wori ebino Muske Sivarika nabo banguiga babiri bakubori egesokyo musigo chia kumubwate sia Muske Julius Ogamba migosi mune nchiremo yokwane kingoberga ukinia birengo bya amasomo Buna kisi contractor association kurigereria birasi buna byagachiru buya gusiengima okorire gasiengiya bono buna begete bikoro to bya machogu gotoko moira ngambi ya mono abugatira abugabwo gekogera bono nere kingipine ya gusito bugate na enda mo gusia sabeta abugate si tukwane nkwane ya moto bugate sio mo isimiwa CS egasia ya korengia to bugate sikapisa to bugatira na muno mo gusi to moimokereri igoro egasia gotokorera gerengiya ngia sana asogocha kuigore birasi biga bya grade 6 junior primary JSS and the sponsorship erweta ase national government tata yumusiko gambanga ase gusi nere to bwate bune kingpin and ata change buna waziri because ntobwati nandi bagalinderi bagatwa bwate ne musike machogu bone bikorote byo bibekire atachense elindara etamagendero buna ya gusi chiskuru cheito chiagotire chinde nchibwati infrastructure ngia ateme sana areta none bisima elinde abana baito banyora sagia bakonyara kwa bago somera montonde bwensi kurugusi una waziri twalrao kolegashi oyo utali maega yaye nero konya kumurwani chisegi mondo itatakireti bagusima ngana maya form 4 bali bonsi gochibosio inga abari mbaito bateme amatemu abe yo borabu elinde mbanya koleta mekonende yo boibi nali abana baito turapime torale buna baraba ngaine gusisa babu gusio to bwata abantu babwate chisemi chire igoro mono sana ngwakira ngambi ya mono mwasiri to chisemi migosio gamba asogo tutalira asinyari bali jaje ewodi yebino korra magendero na korra serikali ebirasi birie korosia bya grade 9 nga bya beire yakogera nagocha gutakira abana baito amatemu amaya kosekwa wishire success akoranga amatemu akore bya natetinga system serikali berendete nente buna bayiguri torolenga abana baito ndiko ba stress kinga kichamatemu bakore amatemu ya asoboronge nase kubwasyoku igo gongwerere kumakira ngambi yamono asogocha nande charigiri tuko ndatare itko liarero ni gomurai wensi ya Kenya Muske Dr. William Samuel Ruto nyakobukirana asensemelia muiben ime county ya Uasin Gishu munishire moyo kone kinga birika usanga amana amenyikurwa asensemeyo okwana chinga kicho ni Muske Ruto aberga kulia eira yogoche kolika abarimo nabo kubaterana amone chuizara a oil kone kinga chabere chikwegenderia arboturu ni gorwaliganigwa amo no mulikito aserita Sam Miyenda Omorai bwense Dr. William Ruto nigoritukolia rero asasima imeye kanisa ya Our Lady of Fatima imeye bunge ya Moiben county ya Uasin Gishu. Gukwana chinga kiechoni go aine kiago chia kubarika aborokia nabo igo kwagacha ebirasi bisaine eriyogo konya aboroki gwa bonsi. Ndio tumeweka mpango kamili ya kusomesha watoto wetu. Tumeongeza budget ya masomo ya watoto wetu. Vile mmesikia, tuliajiri walimu karibu 56,000. Tunaajiri walimu wengine 20,000 Januari mwaka ujao. Wale ambao walikuwa interns sasa tunawa transition wakuwe permanent and pensionable. Serikali imeweka mpango na tayari tuko katika kukamilisha madarasa 11,000 ili tuweze kuwa na transition ya sawasawa mwaka ujao.
Ruto boigo nigo aene kiago chiago sira omurubirio bwekerero o ICT omurubirio oringete kuba obumanyi abasae gutumika omutandao korosia enibo elio kwegendereria. Kubaliana tujenge ICT hubs 1450. Kila ward iwe na ICT hub. Ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya kupitia kwa digital jobs tuwapange na ajira na vile vile tuwawezeshe kufikia hatima yao ya kutafuta vile wanaweza kujisimamia. Chinga kiechio Ruto nigo aene kiago chia kurigereria esekta yobochanu iriokera oyomoko nyora obogwenia aseri goririense wetera ase omuroberio bwe serikali osha aseboigo abasegeta bonsi kwerikia ase omuroberio. Tumesema kama taifa, mtu akiwa mgonjwa, hakuna mtu anatamani kuwa mgonjwa. Mtu anakuwa mgonjwa kwa sababu ya bahati ambaye haijampata vizuri, anakuwa mgonjwa. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba mtu yeyote awe na uwezo, asiwe na uwezo, aende hospitali, atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana pesa. Mimi nataka niulize kila Mkenya, ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Kila mmoja wetu lazima ujisajili, na kujisajili ni bure. Kujiandikisha tu kusema mimi ni mama fulani, mzee wangu ni fulani, niko na watoto 2 ama 3, useme majina yao, ndio wakati tunapangia mambo ya afya. Kuripoteria egetaseni kiagetembe TV nchenkoro kwa Sam Miyenda. Yomano sana muliketo za Sam Miyenda na robotirwa senchiraji bwikirana kurwa asensema yom tokwirana ase county ya Kisii nigo matemo kurwa ase kenyoro kiagianchire yigotoka ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii baba no mogoko kugatkana amono konyora obokonyi kurwa somo schedule okengunyambane onyakaba wakana ebil ya nyigitari na boige ya mochari munenchiremo yokwane kinga babere bakurusia omubere bomwanchobo oyo ole ase omucho Nairobi gocha koyenya nigo Mosco kengo nyakobo kurwa ebil shiringi chiribu emiemo asabo igabange babere bakokerana na gotemna nigo brach kogendra kumubwate sia munenchiremo yokwane kinga oberga ogusira chiamati chira taikwenyara Jari okengo ambu yamono asokota ne familia omusigo lenga na woro morito familia tawo nyagote na yoka ekole ase bili ya nyagitari twatebire muyamona sumo shimigo kengo okirire bili bono amatanga yana na twaje tonbeka abe bwangu asinge ntumo sigo oguswire ase mugambyo kengo tigante benga nko iguture ngo konyare bona twerorere ngo konyare tigaya nteko konya na oturuma be mushimigo jori okengo ndomo anjite sama ya tokole maana ndo abwate njira mutuna maye na tuwa kumetoka ijana lakini akaro mugambia jetu kagubirubeito na nda maana otokonyire tukuriro musigo twata mona tole tere yuminto asoko moyo akana ne ko ni biamono mugambi totika okandro konya abande batandi tubunanze ndiamo nje ubwenge njengora ni nambi yamono nande mbiamo yare twari ngesege sunte tutamati nangaitoko genda ngaitoko kurende omugambi tochiro tokonyi ande nkura ni nambi yamono ande mbiyoko igo twabwa to musigo murito oyo gendete osoyo bantu tukoga maremu mwana uno yoito neru mutangi tasumuki lakini neru mwana twasemeretie okosemeri kwitu gwensi lakini nyasaye no neru muirire ani nyasaye neru metenge kya mwirite kia so mwana oyo maeno bakongwa ngaso muki oyo bwango bakongwa bonene titwabwate bosina maega ekene nyasaye otororeira mabira ototomeire liraika lia nchendo chene liraika kiagera igatonye to muki ona liraika akara mabira ro akatokonya
aso bwenga gatokonya gaturusie gesunte Aituma chamure gwikira mnongo kira mwalibe kionga weekend chinsa nye chobut kubarera sabari kibaito ba mangana maya kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira weke county ya Nairobi ngo bakira ngambia mono na begoto gwakira ngambia mono soko chora kulgiria ekionga weekend chinsa nye chobut kubarera chenkor kwa Kevin Onkoba kurwa sansemelia ye manyirio ni ga kwa Wilson Makori.